saluto dal ĉiu jeni vu die vie dio kaj hodiaŭ mi iras al urbo centro kun mia bopatro ĉar fakte estas lia naskiĝtago do ni iros tien por manĝi ĉe itala restoracio. Ĉu vi vidis tiun parkon malantaŭ mi? Eble vi ne povas vidi ĝin, sed estas parko apud centra stacidomo tie. Kaj mi havis interesan sperton en tiu parko. Antaŭ du jaroj mi estis promenanta tra tiun parkon kaj tuthazarde senhejmulino simple elseĝiĝis, demetis siajn ŝuojn kaj komencis ĵeti ilin al mia edzino. Kai kriachis ni ne povas kompreni tion kion ŝi diris, sed ŝi simple decidis ke ŝi volas ĵeti siajn ŝuojn al mia edzino kaj tiam mi prenis unu el ŝuoj kaj mi ĵetis ĝin reen al ŝi kaj mi ne intencis bati ŝin, sed pro tio ke mi estis en la armeo mi fakte batis ŝian kapon kaj tiam ŝi tute freneziĝis, prenis kelkajn foliojn de la tero kaj komencis ĵeti ilin ĉien kaj estis tre hazarda freneza momento. Saluton, kananjo! Saluton! Saluton! Do, mi finfine alvenis ĉe la restoracio kaj vi ĵus vidis mian edzinon. Mia bopatro ĵus iris al la necesejo, ĉar vi devas scii tion. Kaj nun ni simple antaŭmendas nian manĝaĵon. Kaj mi verŝajne havos pizzon kun terpomfritojn, sed mi ne scias. Ni vidos, ĉu ne? Do ili ĵus donis al ni la menuon kaj ni havas kuponon kaj tio signifas, ke ni povas aĉeti du antaŭmanĝaĵojn, du ĉefajn manĝaĵojn kaj du dezertojn. Kaj ŝajnas, ke nur estas tri dezertoj el kiu ni povas elekti. Do bonŝance pri tio. Kaj mi ne scias, kion mi volas fakte mendi, ĉar ne estas tiom multe kion mi povas elekti, kaj la plejparto ne plaĉas al mi, sed mi vidos kaj vi vidos. Sanon! Sanon al vi! Knanjo! Knanjo! Denove ŝi fotas sian manĝaĵon. Sanon al vi ĉiuj! Jen nia dezerto! Unu momento! Do mi kaj la edzino nun estas sataj, sed mia bopatro ankoraŭ ne estas sata, do nun ni idas al ĉina restoracio por aĉeti ĵoĝamo, kaj ĵoĝamo simple estas ĉina hamburgero, mi supozas. Ĝi vere ne estas hamburgero, sed tio estas la plej proksima vorto al tio, kion li volas manĝi, kaj entute li preskaŭ mem formanĝis la du ĉefajn manĝaĵojn kaj unu el la antaŭmanĝaĵojn, kaj li entute manĝis almenaŭ unu dezerton, sed ŝajnas, ke li ankoraŭ volas manĝi. Ve, mi ne scias, kiel mi povas subteni ĉi tiun homon. Li tro manĝas. Ili estas tre belaj. I'm so fat. Mi ĵus filmis tion. Mi ĵus filmis tion, ke vi deklaris, ke vi estas dikulo. Do bonvenon al Darling Haveno dum la nokto. Ĝi fakte estas tre pejzaĝa loko dum la nokto. Mi tre ŝatas ĝin kaj mi simple volas prezenti ĝin al vi. Do jen ĝi. Mi simple volas montri al vi, ke ni nun estas en la ĉina urbeto de Sidnejo. Vi ne povas vidi tiom multe ĉi tie, sed mi nun volas montri. Do ni nun estas ĉe tre malgranda ĉina butiko ĉi tie en Sidnejo, sed laŭ mi ili faras la plej bonajn ĵoĝamo en Sidnejo. Kaj ĉi tiu butiko estas kaŝita inter du aliaj butikoj. Se vi ne sciis, ke ĝi estus ĉi tie, vi tute misvidus ĝin.
to ŝajnas ke ili nun mendas. Do io tre amuze ĵus okazis al mi. Mi estis en la ĉina butiko kaj mia edzino mendis la manĝaĵon kaj samtempe ŝi donis la monon kaj turniĝis por alparoli nian patron. Sed tiam ŝi fakte donis la malĝustan sumon de mono. Ŝi donis papermonon kaj la butikisto volas doni al ŝi la restaĵon de la mono. Kai mi attendis la manon por preni ĝin, sed li rigardis min kai tiam diris ne estas via mono. Li kompreneble vidis min, ĉar mi estas blankulo kaj mia edzino estas flavulo. Mi ŝatas tiun vorton flavulo, kai li pensis ke mi ne iel rilatas al ŝi, do li ne povas doni al mi la monon. Kai poste mi diris, nu, mi estas la edzo de ŝi, kai li tute ne kredis min. Ŝi devas reiri al la butiko por preni la monon. Kai tiam poste, kiam la manĝaĵo estas preta, tiam li decidis doni ĝin al mi. Do mi sentas diskriminacion pro tio. Do mia edzino ĵus hazarde decidis aĉeti pankukojn ĉinajn. Mi ne scias la veran nomon por ili, sed ŝi tre ŝatas ilin. Ŝi ofte faras ĉi tion. Mi simple preta promenas preta butikoj. Mi ne scias kiel mi duoble uzis preta tiam kaj hazarde aĉetas multe da manĝaĵoj. Ĉu vi memoras ke antaŭ kelkaj horoj mi menciis tiun parkon kiam mi eliris al la stacidomo kaj mi provis montri ĝin al vi, sed vere mi ne povis. Nu fakte mi nun estas en tiu parko kaj ankoraŭ estas kelkaj senhejmuloj ĉirkaŭ ĉi tiu loko, do ni devas esti iom zorgemaj. Kaj nun ni estas ĉe centra stacidomo kaj ni iras hejmen, do tio estas ĉio. Do se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi forŝtelos vian manĝaĵon. Kaj kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, sed antaŭ mi faros tion, mi simple volas diri, ke ankaŭ vi povas fariĝi Patreon subtenanto. Simple sekvu la ligilon en la priskribo sube por pli da informo. Do, miaj ĝisnunaj donacantoj estas Andre Timp, bonkora komencanto, Chris Perdue, Craig Robertson, GB Ante, Jacob, James Harlan, JZ Knuckles, La Stranga, Lex de Liviera, Ludisto, Lupe, Margarita Kilpack, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah SC, Shane Power, Tommy Lindsley, Andy Martinez, Kai, you know who.